Papakyana kay mo kay damot nagpapakyana. Ano ko no? Kumusta ni mo kuan? Panlawas tingin kita naton pagpachalin. Okay, okay. No problem. Waray umitas, waray. Alright. Oo. Okay. Makabiling ka nga nin sinsilyo bisan pira, may daka 500 yan na dayon. Ah! Oo daw. 500. Man, 500. Diri kita nakakastorbo tiya trabaho kay nagtatrabaho lagi pitiya oh. Harong ka. Ana akong pagpasalin sa imo. Yung pagkita ko mananakaong kahan iti. Ang mga tiwo. Ayaw na hiton. Ang mga challenge. Kay nagtitikalagas na. Bangin baga. Mainton sisba. Ayaw na hiton it mga hilaw ha. Oo, oray na. Hindi na't maupay nga. Trabaho. Sa libang ko, mga din ito nakura no. Kung regular nga adlaw, ano ba yan? Martes nga adlaw, ano? Oo. Last may dadi malunggay, ha? May dadi malunggay, oh. Oh, malunggay nga tinapay. Oh, ha? Kada anong oras? Oh, kada anong oras din nila kamo hitaga? Autob-tob lalas 8. Pagkakalas 8, Ada na kami aligid yan mga magtiga mag-on. Pagkakalasot suwari na ini. Oo. Oo, usapay ni. Nagkukuan hiray na didi hit kanal. Oo, mo pa nga ako na iyo ha. Mga taga public market cleaner no. Tika di kita yan na agora. Atong pangungustahan. Oy, ano ka? May pangustahan nato na di ala itong sangkay naging pa-challenge anay ha di lamay ha din dodo nga sinselyo and for safety line just in case kaya may datay ipapabuhat may datida ay oo maupay nga aga di baga makuha kita, may nataging bibiling, oo. May dadin he, may dadida. Makarawod ng pagtarap. Baga makarawod pagtarap. Ay, dola di. Ayaw pengaga. Apay. Ay. Ani radam. Naglilimpyo. Tikad to. Okay. Mustaon tayo radam. Ano ba di kung baga hitas na dit bot o abobot dugo. Ay ka. At man dito. So libang ko mga din ito nakura no. Kung regular nga adlaw, ano ba yan? Martes nga adlaw ano? Oo. Ay, ano ka? Napakurahab. Shout out kino. Ngaran. Oo. Ay mga ligid-ligid ano. Dito, naikbus lang kita. Man, mga pizzeria. Oy, mapay. Ada pakortahong ko nala. Ano itong duma? Mushroom. Ano nga mushroom? Tinapay. May tinapay nga mushroom. Din ito, dapit. Ada quality. Quality, marasa. Oo, marasa tinapay. Malaong-laom. Didi ini dapit. Ano yung tindahan? Ngaran? Jinin. Jinim. Jinim store. Didi oh. Last may didi malunggay ha. May didi malunggay oh. Malunggay nga tinapay. Ha? Hain ka pa. Ay. Open nga aga. Good morning. Logo do. Mga gwardyado din eh. Salit.
Ginagordyahan ni rin din eh. Kaya tiray ni din eh baga. Oy, ano ka? Ada kaya, di na orbit. Oo. Amoy din ito na era kuan, binagwardyahan to nira. Kaya di rin din eh basta-basta nala maparada. Ani rin ito baga makontrol, mapingaga. Kuyad to hin abukado. Oo. Oo, mapingaga, mana. Oo, adi ni mga kadaga. Nagkukarin nila din. Oo ba? Pera buyag, tabi apoy. Adi ni mga. Oo, mga bago din nga mga presko nga mga utanon. Kada anong oras? Kami kay magkuyab kami. Oo, kada anong oras din nila kamo hitaga. Autob-tob lalas 8. Pagkakalas 8, Ada na kami aligid yan mga magtiga mag-on. Oh, pagkakalasot suwari na ini. Oo. Asya mo tira kuan. So napakya na nga kuan, may dat nira nga ini schedule it oras ha. Oo, ano di kuan, bilingon tanay. Oo, usapay ni. Nagkukuan hiray na didi hit kanal. Oo, mo pa nga kuan hayo ha. Mga taga public market cleaner no. Oo, Jeron, adi Jeron. Awa mo nga ni Jeron. Oy, Jeron, magsangkay lagi kita ha. Paya, pag kinamalig. Awa mo nga ni sangkay Jeron, vlog. Ano ka? Gula. Oo. Naglilimpira din it mga kanal. Oh. Din na Radam. Radam, ano ka? Okay. Mapakya na kayo mo kay damot nagpapakya na. Ano ko no? Kumusta ni mo kuan? Panlawas, tingin kita naton pagpasyalin. Okay, okay. No problem. Oh, waray humitas, Alright. Oo. It's okay. Okay. Bado kaya ada ka man yan na nagtatrabaho. Oo. Oo. May da ko ay magpapa-challenge. Ano na luwatin ko? Makabiling ka nga ni kuno sinsilyo bisan la pira ka sentimo. Ito man sodad to nadagdag iyagin purot liwat. Sodad to nadagdag. Makabiling ka nga din papalibot ka untad to pero kung may da ka man trabaho. Makabiling ka nga nin sinsilyo bisan pira may da ka 500 yan na dayon. Ah! Oo daw. Okay. Kung may da ka makitan nga sinsilyo. Oo. Ala daw. Total na li. Ha? Oo. Uluga doy. Ulog po adi. Ulog tatay masin ko. Alaga daw. Di nag alaga tuluga. Tagan ko ng machine. Ha? Ano ka? Sige, sige. Makabiling ka nga nihin kuan. Makabiling ka nga nihin Sinsilyo. sinsilyo. May da ka 500. Sige. Ala daw. Okay. Ano sa pa? Marong ka. Ala akong pagpasalin sa imo. Yung pagkita ko mananakaong kahan iti. Ang mga tiwo. Ayaw na hiton. Ang mga challenge. Kaya nagtitikalagas na. Bangin baga. Mainton sisba. Ayaw na hiton it mga hilaw ha. Oo, oray na. Hindi na't maupay nga. Trabaho. Maram ka na kung paano yung pagpa-challenge sa imo. Sa gapadtuan. Bangin la ba may da magpapamukbangay mo. Kung kaya niyong umubos, mga 15 minutos, mga 30 minutos, so ganito ba? Ala, namimiling yung talon. Ala, niguro, maka 500. Oo. Amo din hira, nalilimpin hira din niyo. Waray lisbot ha, waray lisbot, oy. Oy, ka maglisbot ha. Ala. Adi ka. Man,
Tumataginting na 500. Makabiling ka ng sinsilyo, ha? Allah. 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 Bibili yung sinsilyo yung talon. Dito ko pagod yung butang. Oh, dito tatubongan. Pero sige to ti, dito ti atong lot baga. Trabaho nga nagbibiling diri. Oo. Diri sa ti trabaho. Ha? Oo. Ano ka? $500 man, 500. Diri kita nakakistorbo tiya trabaho kay nagtatrabaho lagi pitiya, oh. Ha? Bahin sumiring kita office hours diri, no? During itiya work na trabaho pero di kita nakabalaw. Di bilang nagtatrabaho lagi pitiya, ha? Ha? Ano ka? Ano ka radam? Parong tanay. Oh, sige la kay bangin baga. Makatara. Di may ni mapahit kita yung kuan para gout. Alagad yung baga na kuan mo nito aton gout yan na. Pinapagbilihin sinsilyo, makabili nga ni 500. Ato, makabili nga ni ano lahat 500, oh. 500. Allah. Makabiling ka nga ni sinsilyo bisan pera. Sintimo ano ka? Ano yung makatara? Oy, ano ka? Ano? Allah. Alright, good. Bro, kakatnya dito, bro. Dito tagin hulog. Dito. Tuyas. Eh, ate kanina nakamask ka. Yan na nga. Nagkukuang ka na waran mas. Ay, mo pa yung agam ano. Ha? Awan, ada. Ada pa? Oo. Allah. Anya irong uro takakuha eh. Pero sige la. Hay na. Man, Ayugod man, klaro. Pero 10 pesos. klaro nga ho ito nga. 10 pesos ha. Ano. So, nakatara na ya. Hana, di na niya pag kinuwala ha. Oh. Nakatara yan 10 pesos pagod. Ha? Oh, 10 pesos ha. 10 pesos, 10 niyo ba ito? Oh, klaro. So, adi. Karawata ini nga 500 nga nagpa-challenge sa imo ha. Amo salamat ngan mo pa ingagahay yung mataran. Ikaw pa inim. Thank you. Karawata yung 500 ay.
Oh, ayun nagsiringay mo, ayun itong nagagad nga challenge nga kinukaw na. Okay na. Paya ha. Okay. Eh, ori kita makistorbo ha. Okay, dam. Paya ha. Okay. Tala. Uy, makakis na. Akis na. Okay. Katara. Ayos. Oh, amot na natong pagkapalipay. Palipay ay ano sa nga ato nakatara. Oo, nakatara. 10 pesos pagod. Oy, adi mo naman danti. Oh. Okay nga ga man danti. Morning, Sangkay Tonyo. Kumusta? Pumalit lang ko yung Bugas. Oh. parang at tamang magsusurbiya na. Okay, man danti. Okay. Thank you. Nakadali. Oo. Ay. Oh, di na to planted ha. Ato dito ang planted ko, duduha. Adto klaro kay maiha na 10 pesos ano. Kadara. Okay tala, sugarong talanay ha. Salamat hay mo kung hino ka man. Ang nagpadangat hin 500 pesos nga pa-challenge. Nadiri na hiyagyap pag kuhan hiton nga pagkaon, nadiri na gyapya. Okay? So thank you. Opay nga aga. Good night. Sweet dreams. Momoa. Chup chup. Okay.